Hello manan kakabsat, kaduandak iti road trip ko aray tao to Bambang, Nueva Vizcaya. Tindinggan tayo mga tikakpintas ngay Lucano Sonata. Inka, inkulbo to'y napudno nga ayan. Bulwak, tumar arubos, riknak di agsak sa gaba, kapubyak ko, diin paay mo adusa.
tuwing naputong akyat, pasakpa man pinto ako pas, tiruniyaya at natulata ang sublitin na kay karyanam. Das tuwing naputong akyat, pasakpa man pinto ako pas, tiruniyaya at natulata ang sublitin na kay karyanam, ang sublitin na kay karyanam, ang sublitin na kay karyanam. Madmadlaw kukin ka, lumamlamiis ka, anya ka ditigapuna, abay akasta ka, isingeta dwa, awanen mamaay na, anyat basul kukin ka, apay anaatap ka. Madmadlaw kukin ka, lumamlamiis ka, anya ka ditigapuna, apay akasta ka, disingeta adwa, awanen mamaay na, anyat basul kukin ka, apay anaatap ka. Panunutem kuma, tuok tanga agpadpada, ni ayat nagbuligan ta, kaskarina ka nga awan ken ka, ngem mo para kanya, napateg kanya ni ayan, nu adaman napagpateg ngem siya, day tapusong ugbaw nga agayan, nu balik sem di na kung kaya, sangun-sangun sa web kanya, nu di mo maipereng matang kaniyak, amo nga ipagpateg na. Madmadlaw kukin ka, lumamlamiis ka, anya ka ditigapuna, apay akasta ka, isingeta dwa, awanen mamaay na, anyat basul kukin ka, apay anaatap ka. Panunutem kuma, tuok tanga agpadpada, ni ayat nagbuligan ta, kaskarina kag nga
Agdwa-dwa ka kaniya apay nga inayat na no di ka ket kamde paayan ko'y ayan na imimbag pa'y kuma nga anges kuntay magudas wen biag ko agano sa no isut kaingarian apay ngami ngalagang amutan tatamno
dayat na no di kaget kamde paayong tuy ayan na imimbag pa'y kuma nga ang espon tay magudas wen biag ko aganusan no isut kaigarian apay ngamin nga nag-amuna tatabnon jak ang lagam adusa tatuwi ayat nga ingkay palakang sabay kumang kalika lumlundaan sabay kumang kalika lumlundaan. Pilentay mangipagpatakihan siya pipilyen tagtoy ay ako ket napudnuken ka no siya ti ayaten itek amin ken ka amin na pagragsakan, amin na pagayatan, awan tut pagbabawyan. No siya pisika, pilyen tay mangipagpataken ka. Siya pipilyen tatoy ay ako ket napudnuken ka siya ti ayaten hidek amin ken ka amin na pagragsakan amin na pagayatan awan tut pabawyan amangan sikanto maikala no isuna iti pagsebaan amangan lukan kanento dagitan luwag keto'y pusok yak malaktan amasaktan amangan mo ayat mo bagay ayaman jak maapo akastat pagpanagan kabaela abiyakut mairisan ugapuken ka jak papabawjan
ayat ka awan tut pagpabawyan amangan musikan tu maikala nupisuna iti pagsebaan amangan bukan kanen tu dagitan luwag ketui puso yak manakdan amasakdan amangan mu ayat mu bagay ayaman jak maapo apaspat pagpanagan kabailan abiyakut maisa lugapuken ka jak pagbabayan lugapuken ka jak pagbabayan. Hello mahal, sa dinti ayan mo kailikot para't arakot mo sapay kumata malagip mo ti agturong lugar nga ayan ko biyag ko anyan nga iliko gapot ka unday apanawen ti kaawan mo sapay kumata naragsak to di wangayan ta nudungteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laydin at di ta nagkita sapay kumaayat ko tagsublikan tapno pabarwenta di ayat anak kelkay. Hello mahal, sa dinti ayan mo kailikot para't arakot mo sapay kumata malagip mo ti agturong lugar nga ayan ko biyag ko anyan nga iliko gapot ka unday apanawen ti kaawan mo sapay kumata naragsak to ti buangayan ta nudungteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laydin at di ta nagkita sapay kumaayat ko tagsublikan tapno pabarwenta di ayat anak kelkay. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag laydin at di ta nagkita sapay kumaayat ko tagsublikan tapno pabarwenta di ayat anak kelkay. Hello mahal, kumusta ka? Sapay kumata sumangpet ka. Agyaman ng kakabsat ti panang buyayo kadati nga video. Kanyang aron nga lipatan iti like, comment, and share. Agyaman